Video dimulai dari abang-abang bawa kapal. Boleh jadi dia terbang nih sama motor-motornya. Moal salah lagi mau bikin layangan peteng itu dia. Beda orang kalau pacaran mah ya helm ge mengkilat banget noh. Gue mah benernya cuma pengen nanya doang, bang, itu pala siapa yang nemplokin sih, apa kuning banget. Tukang cilok lagi nungguin customer kali itu ya. Nyengir bae bari nyeklorin bae HP. Gitu tehnya mah kagak ngapa-ngapa asal jangan main judi online, bang. Gue diblak nih ya. Capek-capek nyari duit bakal ngempanin begituan. Empok-empok mau nyebrang lagi kekedik bae. Kata gue masih ini gue seririn, pok. Tapi yang didisin kutunya mah lu tetep ah gue geli. Orang Cikarang lebih hamari kagak tahu mah nemen. Moal salah ge gegoleran bae di rumah jarang ngayap. Kalau bilu kiri lemah abang, kalau kita bilu kanan kemana ayo tebak. Itu ngomong-ngomong mobil panjang amat, serupa sama bon utang kita. Lah itu geningan abang-abang yang tadi kakinya gi kagak napak. Kalau yang ini mah biasa, belum sampai rumah ngabarin dulu. Kira-kira sayang di rumah kamu masak apa? Eh bininya nyaurin boro-boro masak kon ketumbar lagi pada mahal. Lah kalau yang ini mah kagak lain kagak bukan, Afgan Sereja tuh lagi bawa motor. Dia mah emang gantengnya kagak ketolongan tuh ya. Puguh boro-boro ditolongin kon kita nyelang duit CPG. Kuatan diceramahin, dipinjemin duit mah kagak. Et mak-mak tahu bae kita lapar beli bubur apa dieneng-enengin bae. Tapi Roman ya dikit beli satu biji bakal bareng-bareng sama lakinya.